y deinosor sy'n rhuo. Roedd Rhi, y deinosor sy'n rhuo, yn caru ei gingi. Ei gingi oedd ei hoff beth. Roedd Rhi a'i gingi bob amser yn cuddio rhag y glaw gyda'i gilydd ac yn chwarae yn yr heulwen gyda'i gilydd. Fydde Rhi byth yn mynd i unman heb ei gingi. A lle bynnag roedd ei gingi mynd, roedd Rhi yn dilyn. Yna, un diwrnod, whoosh, whoosh, peth hydedog oedd e, peth coch a glas a mawr a chrwn, ac roedd e'n dod tuag at Rhi. Rhi rhedeg, meddai Rhi, Rhi cuddio. Sbonc, sbonc. Wff. Glaniodd creadur newydd. Clac! Yn union o flaen trwyn Rhi. Roedd golwg bryderus ar y creadur newydd. Mae fy malŵn i wedi torri, meddai. Roedd e'n edrych mor drist, fel y penderfynodd Rhi wneud rhywbeth doniol i godi ei galon. Chwarae gyda Rhi, meddai. Ceisiodd y creadur wenu. O'r gorau, Rhi, meddai. Gwlanog ydw i, gyda llaw. Felly, dangosodd Rhi i Gwlanog sut oedd e'n chwarae gêm yn yr heulwen a beth i'w wneud pan oedd hi'n bwrw glaw. Wedyn, aeth Rhi a Gwlanog draw i'w hoff le. Cawson nhw laeth coconut oer a chwarae G Geffyl Bach yma a thraw. Dangosodd Gwlanog i Rhi sut roedd gwersylla. Cawson nhw swper ar briciau a chanu wrth y tân. A phan ddaeth y nos, gorweddodd y ddau ar y glaswellt, gan wylio sêr gwib.